Tes satu dua. Tuhamu amanami inanami panitia naneng dilantik asa tuluar maju hita prosesi sian luar. Amanami inanami nasian wik naneng dilantik gabi panitia pembangunan berangkat sian luar mahita prosesi. Mau lihat ya?
Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah pasahaton selamat hari Minggu madihamu amang inang remaja naposo bulung nama dohoti ibadah di gereja nang di Bagasta Marsada-sada. Lausta padomudo tu ibadah launching orientasi pelayanan tahun 2020 tolu, tahun profesionalisme dalam penata layanan sekaligus pelantikan panitia pembangunan dohot pengadaan aset gereja HKBP Bonang Indah. Selamat hari Minggu madihamu amang inang parhalado nami. Huriani Tuhata nahina holongan marsadani roha mahita muse sadarion lau mamuji Tuhata di minggu reminis cere. Atong sian nasa roha dohot hapor siaon tapasangap matuhani tapuji maibana marite ede pujian songon topik ni mingguta sadarion dipitori alani hapor siaon. Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 362 ayat 1 ayat 3 endehon ede nai baru.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi porbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Say ingot ma ale Jehova akka denggan ni basam dohot asini roham ay sian narobi do akai. Asa unang marsurak-surak akka musukku midaaw. Ale debataku marhaposat tuho doaw. Say unang pailaaw. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang para si rohana sumurung. Namadok mauliate mahami tuho sian nasa rohanami. Ala dileho ko anakmu nasasadai tu hamatian humoko pami. Asa unang mago na porsia di ibana. Alay asa hanguluan na salileng nileleng na dinasida. Tatap mahami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus. Nagabi habadiaon dohot hatigoran di hami. Saise sama dosa nami saluhut ala ni pelean na sundinggan. Na pineleon nai tumokop pami. Say paeleng mapinggolmu tutangyang nami. Jala asima roham di hami marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 128 ayat sada dohot ayat tolu aut unako jabarhu ale Yesus. Patik ni debata imanatar surat sian Galatia tolu ayat 24. Asa gabi songon si parorot do patiki mabuan hita tu Kristus. Asa sian hapur siaon hita dipitori. Songoni masahatna rap mangidogogo mahita tu adopan ni debata. Ale Tuhan debata. Amin. Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 681 sada ayat sada dohot ayat 2 ale amang asiroham. Di
dohoti madosata. Alea manami jala debata nami na di banua gijang pargogo na suatu dosan. Pardenggan bahasa doho jala rodi saliling-liling na doa sini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jot-jot dohami mardosa marado poko, jala jot-jot dohu sungguli hami rimasmu marhite sian pangalusyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalusyon nami, unang alang asini roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaw nami, palua hami, jalase sa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasisaan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi ho au marhite sian akka dosam. Jalanunga dilojai ho au marhite sian akka hajahatomu. Au tutu au sadiri manelesei akka pangalosim alani hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapom ma di debatana di gijang. Amin. Tapuji matuhata marhite kor letare.
Tapujima Tuhata marhite buku ede nomor 441 ayat sada dohot ayat tolu diau Tuhan Yesus. Tabigima hatani debata turpuk epistel di minggu ta sadarion imanatar surat sian pesalmen bidu 120 sada ayat sada dohot ayat walu marsikat soring mahita majaha di ayat walu wanon rapita ede hananakok sai mangaranapi do mataku dopak akadolok sia dia do ulaning ro pangurupion tuau Sian Jehovah sito palangit doho tanoon sabing ro pangurupion yang gotu ahu. dang tagamon luason na tarsulat dit patmo dang tagamon nok mata ni si jagaho Ida ma dang olo nok matana jala dang olo modum yang go si jaga Israel. Jehovah do si jagaho Jehovah do parlinggo mamu di labung ni tangamu siamon Dang tagamon tudyon ni mata ni ariho arian manang bula pe borungin nai. say jagaon ni Jehovah do ho sian nasa parmaraan say jagaon na do to dim rapita say jagaon ni Jehovah do ho lau ruar do lau bongot olak ion ro di saliling-lilingna. Amin. Ola ni masahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jalan nau piopsa. Amin. Tapujima Tuhata marhite kor ina parari Kamis. Sa
Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 364 ayat sada dohot ayat 2 sai huranapi doloki. Tahatidakom maha porsio tai songon nahinatidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargugo na suatu dosan na tumo palangit dohotanu. Au porsia di Jesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imanati nubuh ni si Maria nagabi-gabian sianton di porbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumon na bernit di panguman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua turu dung ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manai tu surgo lahudul siamun de bata Jahoba amanai pargugo na suatu dosani isima ibana pai mulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au borsia di ton di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan nihala Kristen akan nabadia dohot dia sesani dosa dohot dia hatain namadok mulak mangulus sogot daging nihalak nong mate dohot dihanguluan nasora sudah amin. Tapuji matuhata marhite kor ina Debora.
Tatangihom matikting ni huriata di bagasan minggu sadarion. Tikting Minggu 5 Maret 2023. Huriana hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Saunari tatangihon matikting ni huriata di bagasan mingguon 5 Minggu 5 Maret 2023. Naparjolo goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima di goari minggu remini sere doho topik di pitori alani haporseaon. Napaduahon jadwal parhobas. Namarhobas di parmingguon manogot ima amang pendeta Erwin Marpaung STH padita HKBP Binong Permai. Di parmingguon arian dalam rangka launching orientasi pelayanan tahun 2023 tahun profesionalisme dalam penata layanan namarageda ima amang pendeta Rusman Barita Natal Siregar STH padita HKBP Kodia Tangerang na marhobas papungu pelean ima sian parhalado resort HKBP Bonang Indah. Napatoluhon pelean khusus di Ari Sadarion Minggu 5 Maret 2023 papungu pelean khusus dohita tada holong tu padita na pensiun ima amang pendeta marudut nababan STH padita fungsional HKBP Distrik 20 Sada Banten na dipasahat marhite amplop naung pinarade ni huria jala dipasahat mai ditiki pelean paduahon. Napaupaton launching orientasi pelayanan tahun 2023 tahun profesionalisme dalam penata layanan sekaligus pelantikan panitia pembangunan dohot pengadaan aset gereja HKBP Bonang Indah di Ari Sadarion Minggu 5 Maret 2023 dung sidung jamita di parmingguon pukul 10 di Patupa Huriat tado launching orientasi pelayanan tahun 2023 tahun profesionalisme dalam penata layanan sekaligus pelantikan panitia pembangunan dohot pengadaan aset gereja HKBP Bonang Indah. Laos tiktingon ma nagabe undangan resmi tu sude panitia na terpilit. Na palimahon parguru malua mamuka di hari Minggu sadarion 5 Maret 2023 masuk pukul 14 WIB na maringanan di gereja persiajaran parguru malua masuk muse songon nasomal. Napaunopon ruas nataba. Mamuka di Ari Sadarion Minggu 5 Maret 2023 gabe ruas ni huriat tama ima keluarga Desron Saud Hasiholan Sinabela inangi Happy Boru Situmorang dohot dua dakdanak bawa nunga tardidi nasida ro sian ruas HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota Distrik 20 Sada Banten. Saunari nasida maringanan di perumahan Gria Permai Legok Elok Blok Asada nomor 60 Caringin Legok Tangerang masuk tu Wek Bethlehem. Tatangnya komanasida asagabe ruas nama ngolu di huriat tahun di Pangido tu keluarga Desron Saud Hasiholan Sinabela inang Happy Borusitu Morang asa jongjong diinganan nasida selamat datang dan selamat bersekutu di HKBP Bonang Indah ma tu hamuna keluarga jongjong ma nasida. Molate silahkan duduk. Napapituhon dakdanak nasorang di hari Selasa 21 Februari 2023 naung salpu di basa-basa hotuhat tado sada dakdanak boru tu keluarga Nelson Ujung inangi Delpi Rotua Boru Panggabean namaringanan di perumahan Dasana Indah Blok PP2 nomor Sia
bonang masuk tu wek Nazaret, hipasdo dagdanaki suang songoni natorasna pe. Napawaluhon tikting pasu-pasu parbagason, tikting paduahon, naing majalo pasu-pasu parbagason ma, ima damedo wisantana boru siahaan, boru ni amata winin prei parison mauli siahaan, tubuh ni inata insama boru si mamora, na maringanan di teratai Gria Asri Blok A2 nomor 14 Legok Tangerang, ruas ni HKBP Bonang Indah, Resort Bonang Indah, Dohot Oroana, Pratama Eka Putra Sijabat, anak ni Amata Parulian Sijabat, tubuh ni Inata Wirmawati Borunaing Golan, nama ringanan di Jalan Sopian Jakaria lingkungan 10 Sada Tebing Tinggi, ruas ni GKPI Jemaat Khusus Tebing Tinggi, wilayah 3 Siantar Simalungun Tebing, pamasumasuon naing dipatupa di hari Sabtu 10 Sada Maret 2020 tolu di GKPI Jemaat Khusus Tebing Tinggi. Napasiahon iuran bulanan, sinosohon tu sude ruas ni huriatta, asarade pasahaton iuran bulanan tu huriatta, marhite situawik, manang langsung di pasaha tu sekretariat. Napasapuluhon pelean parmingguon, pelean sikola minggu, hamulyateon dohot pelean bulanan keluarga, boy mata pasahat marhite situawik, manang sekretariat gereja, manang ditransfer tu rekening huria. Napa 10 sadahon parhepengon dohot torop ni ruas naro di parmingguon naung salpu, boy mata jaha di file na naung di pasahat huria marhite WA di Ganup Wik. Napa 10 duahon selamat ulang tahun parhalado rap dohot ruas ni huriata pasahaton, selamat panjang umur goklas ni roha masude ruas ni huriata, na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sian tanggal 27 Februari saha tu 5 Maret 2020 tolu. Hatani tuhatta si peopota imana tersurat di Matius 5 ayat 10. Martua ma napi na buru-buru ni halak ala ni hati goran ai dinasida do harajaon banua gijangi. Aka guar-guar na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe, boy mata jaha di file na naung di pasahat huria marhite WA di Ganup Wik. Songoni matikting ni huriata di bagasan mingguon debatama nama masu hita. Tikion hu pasahat hami tu amang situa de hutahayan uluan pospel Cirarap laho manguluhon tangiang pangodianon. Kita satukan hati dan pikiran kita berdoa. Bapa terkasih, Bapa yang kami kenal di dalam nama Tuhan Yesus, terima kasih untuk penyertaan-Mu dalam hidup dan kehidupan kami sepanjang 1 minggu yang telah berlalu. Terima kasih Bapa kalau pada kesempatan indah ini, Kau panggil kami satu persatu dari setiap kesibukan kami masing-masing. Kau panggil kami satu persatu dari keluarga kami masing-masing untuk datang berkumpul di rumah-Mu yang kudus ini. Kami ingin memuji, memuliakan nama-Mu yang kudus itu. Terima kasih ya Tuhan. Lagu pujian, doa, sembah sujud kami telah kami lantunkan. Biarlah itu hadir di keharibaan-Mu yang maha tinggi Bapa, sebagai bagian pemujian kami sebagai umat-Mu, biji mata-Mu. Bapa di sorga, terima kasih untuk 1 minggu yang telah berlalu. Ada begitu banyak hal-hal yang telah kami lakukan dalam hidup dan kehidupan kami. Terima kasih untuk semuanya itu. Terima kasih untuk setiap anak-anak yang telah Kau titipkan kepada kami para orang tua. Kamu mampukan kami ya Tuhan para orang tua untuk tetap setia melihat dan menjadikan tanggung jawab kami untuk tumbuh kembang setiap anak-anak yang telah Kau titipkan kepada kami.
dalam setiap umur dan tingkat pendidikan mereka. Mampukan kami sebagai orang tua ya Tuhan bertanggung jawab untuk apa yang telah Kau berikan kepada kami, anak-anak sebagai bagian terindah untuk keluarga kami masing-masing. Biarlah setiap anak dalam setiap umur dan tingkat pendidikannya bertanggung jawab ya Tuhan. Biarlah Engkau mampukan setiap anak-anak yang telah Kau titipkan mampu untuk melakukan apa yang terbaik di setiap umur dan tingkat pendidikan mereka. Yang sekolah Kau mampukan mereka untuk mengikuti pendidikannya, yang sementara bekerja Kau mampukan ya Tuhan untuk menggeluti pekerjaan maupun hal-hal yang terkait passion mereka masing-masing. Ya Tuhan, pada kesempatan kali ini dalam rangka tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP, kami ingin menyelenggarakan kegiatan itu dalam 1 tahun yang akan berjalan ini. Hari ini kami akan mulai launching kegiatan itu. Biarlah setiap kami dalam apapun profesi kami menjalankan kegiatan yang kami lakukan itu sebaik-baiknya. Kami sebagai anak, kami sebagai orang tua, kami sebagai pekerja, apapun yang menjadi profesi kami masing-masing, Tuhan, hari ini Kau mampukan kami untuk melakukannya itu sebaik-baiknya dimanapun kami berada. Kalau pada kesempatan hari ini juga kami ingin mengadakan pelantikan, pembangunan, panitia pembangunan dan pengadaan aset HKBP Bonang Indah, Tuhan, mari Kau urapi setiap panitia dan orang-orang yang terpanggil untuk mengabdi, untuk melayani dalam gereja HKBP Bonang Indah ini. Kuatkan mereka semua yang akan dilantik nanti Tuhan, agar apa yang mereka lakukan tidak sia-sia, karena Engkau telah berjanji kepada setiap kami dalam firman-Mu, segala sesuatu pelayanan yang telah kami lakukan itu tidak sia-sia di hadapan-Mu. Biarlah Bapak Ibu yang akan dilantik nanti, dimanapun mereka berada, kalau pada hari ini tidak dapat hadir di tempat ini, kami ingin berdoa secara khusus untuk mereka dalam menjalankan kegiatan pelaksanaan kepanitiaan itu. Mereka Kau mampukan Tuhan untuk memberikan yang terbaik untuk pelayanan dan hormat nama-Mu saja. Kami adalah orang-orang yang berdosa Bapa. Mari ampuni salah dan dosa kami, agar kami layak di hadapan-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa dan mengucap syukur kepada-Mu. Amin. Tapasahat mapeliata marhiti pilihan sada A dot sada B laus taedehom mabuke de nomor 500 sada saya ditogu-togu Yesus. Paso
Dami ni bata na sumurung siyan sa luhut na roha, ima mga ramoti ati-ati dohot pikira mo nabi, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Barita na uli hata ni bata nagabi ujahan ni parjupangata, di bagasan minggu reminis sere, sa ingot ma ali Jahuba dengan ni basam, ima nang ditotopon ni iduk ni Huriata, obartu almanak ni Huriata hagabepi mana tersurat di Rom bidu opat, mamuka mesian ayat 1 ayat 5, diuduti ma tu ayat 10 tulu, 1 ayat 10 pitu. Sonom manidok disi, tapi utihuk ma akka amanginang, kujaha ma di tonga-tongata. Sonom manidok. Si Abraham tiruan di Naporsea. Beha marohata. Ahama jupang si Abraham amat tai taringot tu daging. Ayai pitor si Abraham sian dan yulana. Adong ma si pangasahononna. Alai datung maradopon debata. Daud do didok surati na porsia do si Abraham di debata gabi ima dirajumi bahen hati gorana utang na sotarjua do upa si jalo onni na mulaulaon datung asini roha alai haporsia do rajumon gabe hati goran anggo di jolma naso mangaraduti ulaon asal porsia ibana di sipitori na jahat aidada marhite siapati kiro baga-baga tu si Abraham nang tu pinongparna nama dok ibana manian portibion narhite sian hati goran na sian haporsia unido ayaut akka sirado di pati ki gabe panean dang marguna hapor siauni jadi pesam ma baga-bagai adi horhon pati kido rimas alai anggoso ada patik laos adong do pangalosio di baheni sian hapor siauni do baga-bagai asa sian asini roha do ay naing hot baga-bagai di sadok poparan naing dada holad didongas sapatik ni si Abraham doho do didongan na saha porsiaon ay amani hita saluhut do ibana khobar tuna tersurati huwa bakit doho gabi ama ni torop bangso dia dopan ni debata amai na hina porsiaon na si Pangulo akkana mati jala si Jo na so adong hian gabi adong ima sahat ni turupuki horas marihita saluhutna tungria matorop pitan waing hubere kabi siam mimbaron digijang pe tung torop dong natape ro udan nene totu udan berkap maing natongon waing tapatupa tortahala puting apalah di bulan Maret di awalon ima launching orientasi pelayanan tahun 2020 tandang si patupauta dung sipul jami tahun laos tapadumu mai tapa obuk tu pelantikan ne panitia pembangunan dohot pengadaan aset ni Huria HKBP Bonak Indaun si patupauta may nung sidung launching non alani lasroha jakke di puji-pujian do sude akka tangiang doho akka haradiota mamuji do pasangapon Tuhane dal hubereng sia joloon dan apala piga pihitan waeng na pakai masker ate aupe nang masker hiad dua ala memang kurang sehat
Jadi kalau orang sehat dalam arti nang dohonokku boleh pakai masker lebih hita tak boleh dia. Memang maskeron tu akan orang sehat do. Asal orang tertular akan dijulut tak. Itu bahagian dari kesehatan ate. So tadok rupa ni masker amatan. So tungin hamu ate. Tu kadung atai itu juga penjagaan ate. So tunggabi dia rohamuna bul marmarkan labung munai. Nah mungkin orang sehat atau mengamankan itu sah-sah saja teh. So tunggabi tor negatif pikiran ta. Ido ate. Jadi songoni do. Ate jadi najulupe belum tumpi sebeda kamu au dakola dia ala mimbaro jonokian ate amang. Utang lah amang nenggulan. Sanggiat mano boyarong bagas jorone baru bu bidang asa bu bedang perjemite langsung ate. Jadi belum tutuduk pihamu dang nasi bigi amon do jemita ku ate. Nah so apala putih do maul mebingi. Anggo na sagi jangon. Pasti bereng asa sudeno ni marlas ni rohalani basa taima nang tabi horas-horas tu akadongan uluan di huria saluhuna abang perdita marpau nang pelabuiro ala keterbatasan niaka pelayan di Kudia di Binong Permai ala rodo kaparhaladu ni huriata parhalau resort toma moliate di saluhut aka haradiota ro tu bagas joroon salenai wasatai manang mauliate di haroro ni ruas di huriata nakin daung di titikon di bagas atikion ima narosian hurian itu hata sian Tangerang Kota ima amang sinabela do inang buru situmorang selendai majo hupang idu hamin joncok kamu amang nakin sonas hatop pamuna dijangi jala hatop di banabang inang bilpuro nak terhudul ate iya jadi pakai masker pena sida ala baru naro ate ngai buka be ate jadi omana sida nunggu buka masker itu terfoto kan jadi Victor Jalo hamu pertanyaan dijabut tadi. Ate amang sinabila nang gurus tu orang ate. Tahun no boy pe tahun de papi boy do ala unang sapi 2 tahun dang di ro akka pangudan di huriat ya amang. Ya omah haga bibi unang indah. Odo pe ha mutsano memanang hiado. Mayate. Iya jadi totudang be asing pihamu be di gerejaon alang ngaiha melihat mah di Haroromuna menjadi jemaat yang bertumbuh asrohan nami dipilih tamu hagai bonang indaon gabi inganan parmiana muna martangiang do pagudang-gudang akada danak di pasu-pasu tu hatama akaudaun nyamang inang amang sinabila do inang buris tumurang salendai do kami selamat datang mak horas madihamuna ya silakan duduk amang jala sudi mahita hudoko kami horas marihita saludna hurian itu hatta sasitonga nungga marulak loni tabege taring tutur pukon au pe tiki paradehon gabe sahira maranganangad do dia manuang tuhan dohon tutur pukon nunga tung macai liling nungat tung macai gorga nung macai jojot turpukon di BG akaruas di huria haga bipi alanido bolo tungpe marulak loni song na mga sabo tohoni totudang nasogabe jamita honota tang nasogabe ula honota tarlumobi ima nasa DBG na salilingos sa mulai sekolah minggu 1 na magulang apalagi tikiremaja na posobulung dibenarkan oleh iman linna dipitori alani hapor siaon nunga malulak-ulak kota begi jala takas dui sai di perbenegiat tahun nedogarra solafide wala solafide tahe kaina nami tungan ina para hari Kamis ahal lapatani solafide marketeisasi majuhitan wae boleh dok solafide ahadi holan alani ahadi holani tengdau lopi sola fide hanya karena
Iman. Sola gracia ina Deborah. Holan ani? Iya. Holan alani asini roha. Artinya. Sola scriptura kapanitia nanang silatikon. Holan ido ngetauma bibil. Holan hatani debata. Ngamarulak lonion sola fide iman sola gracia asini roha sola scriptura bibil hatani debata. Jelas surat Roma penunga taatusi. Ala gudang duhita nama jaha akabuku bereng di HKBP bonak indawon bulu tabereng bidu na parjulu 1 bidu ni 10 sada jod do di guari di dok di hamua ka amangin ng ortodoksi boydokon ortodoksi ima ajaran yang benar pundasi kekristenan ajaran nasi tong ima gabi tiruan ima gabi ojahan ima gabi besikna lau mangulahon hasitongan nasa sitongna. Adong ma ajaran-ajaran nasitong disi. Adong akka unokna, adong inti pokok na tahaporsyai, dang hola tahaporsyai alai kodo ulahonoton, apala ima. Adong si ulahonota. Jadi mulut tajah surat Roma rupanya keamanginang putotama akka dia do poda. Poda nasitong duk taboto buse adong poda nasitong baru hita laho makanguluhoni makanguluho podai di bagasan hasitonga ima bukurom ya. Diturpuko secara khusus mulut tajaha ada orang sebidon ada yang gado jaha otong tak majaha hita terbuka jo ada orang sebidon bidu opak nakinate bidu tolu mak bidu tolu ayat 10 tajaha majo akka amanginang sudi hita nadong di bagas joroon bidu tolu ayat 10 rak majah hita hobar salinai iya danga dong natigor nang gosada berarti si Abraham tigor di mana ala didok nakin dan kadang na tigor nang kusada. Bahkan manusia tidak ada yang benar kecuali dibenarkan. Iman yang dohonon. Manusia tidak ada yang benar kecuali dibenarkan. Jadi dang adong na tigor alai na dipitorido yang dibenarkan. Jadi si Abraham tidak di bagasa trupuho di hawa ka amanginang dang na jolman na pitor ibana daong dang jolman na pitor ibana dia do pani debata anggo di joloni jolma alani parulaon na oke mai alai di joloni debata do na rumikot anggo di joloni jolma kemungkinan bisa dipastikan dia orang benar. Alai di joloni di bataru narumikot nang berengot ta sebagai satu pukon. Asas ada gambaran refleksi mau di ngulut tadi hamwa ka amanginang. Ubiarado pehita mangida jolma sia debata. Tohori? Tacek majo. Tohori memang ubiarak kita mangida jolma sia debata? Iya. Alabia gurangat do akka parangeta taulahon asa pitor hita di joloni jolma asa pitor hita di joloni dongata alai lupa hita rupani ini hawa ka amanginang buhado asa pitor dia lupa ni debata odu nagabeha odu nagabe lupa hita di bagasan perdanding ngulutaon upiar do hita mangida jolma sia debata. Udok di pertangyangan di Pospel Cirarap ndak hari Jumati ya biarado jolman waeng tudungan na jolma sia debata sadar atau tidak sadar di akka parmargaut taipe
Ihabata hotai pe adong di hapirak tubuh hita di hati hai akapada ni engok dah dang boy dawa alangot na lopong tadahamu lopong tahe sejenis sejenis imay pidong kelelawar begitu ala adong cerita berita mardonga pula di akka tiki nasalku san opuna sida boleh dipangan nih ada sesuatu yang terjadi tapi na indok ni amat taon tu si ai lomoro hana mangalangi ujungnya sutumi pangako ba ano marjiaho ano susaho keluargam amai ha kejadian songoni ai dong HP Mebir mana tu si alam memang diingot adong akka sejarah di budian ni lubi 100 tahun na lewat. Ubiara di mana tu badan sian tu hatan ni lewat. Ya. Do akalan na asing do pinata beren di hawa ka amang. Na memang ubiara do hita mangi dajul masya dewata. Gitu ngato ngani sudi akka aras ni nguluta. Baik sian akka parambargaon, sian budaya tai, dong hot sian akka namasa. Bularong malujung ngulu sa tonga-tonga ni keluarga ta. Anggo di kota na belawur radang apola dong pi. Bona pasugit ipira mabereng luak na do. Ya. Bulang na malujung ngulu keluarga. Ya. Baru nai pasahak ma tu kuria laho manutup ulau ni mage daya te tang makasakrame ni te dang sakrame di kita nggak bisala mangage dai manutup jale ber parhala dodi ber paditai alai datumbukin pailaon pada saat itu rupani kan itu radok dulu rupani i na berdukai las keluargai sendiri do buju sira inna ngai pada dia karo siraukan asabuha ita naha pardomuan malangah hubungan ni sira tu persirangan ala sira marawarni malang dia marupani i asonang roro tu pernipio linda hape nu moding tang ro tu pernipio na te na bali atu kijamba obapa ono mana te nangko palanian inda ujunga cipta hom balagu satok kipe honar ro tu pernipio ki inda muse tak nah perdomuan ni tak nah hubungan ni sira do persirangan ni iko bae no matusi aku siapa no gudunggu ni hurian yan iko nirpipi udi itu sasitongna jadi di tahun non kita harus nyatakan itu bahwa pembahasan di aka pertanyaan atau coba do aka tekstual naboi pamuraho kita di pangatusion unang dia bilipi aka pangatusion tak asama mora hita ondung hape na poni RPP gudang nasa tatu sisa setongna nah memang RPP diciptakan didesain di tobahol bungu sa setongna anggo RPP sina posina ala soni di tobahol bung na joli ise nama nyawajabui manang kode tua nise nama jawi perjujion na perkudi pidir bibi dohot nama leo pokot ilo botong hamur pokot modal dohot di alai asa yang terjadi noni akka amang inang di pona pasogit basa dang ipamasa haga bebe manang pangulan huria di hati hai ala memang nama ngulahoni torok ruas apalagi ruas ama boleh mana kadang ruas anu di gereja kan itu masalahna jangankan ruas ama ini apa kemungkinan orang dosi namarin ang bau musing kanodo di sima taberin dia hamu ka amanginang tabereng nakin ubiara dihita mangina jol masyad debata dok naki praktek ni nguluta taringot tu perserangat ta dangi benyan ngaselesai hita sani ngaselesai asa di banggasan ni di hamu ka amang di tonga-tonga ni akka pada ni ngulut taon atong ahado ulah honok ku amang asa pitorau dia do pan di mata dangadong holan por
selesai permasalahan. Cukup percaya saja. Dango sepatu pauta. Tarengo tu asa pitora dia rupa ni debata. Alaha porsiaoni do mamitori. Ah itu juga. Alaha porsiaoni do mamitori atau porsia ma au 3 minggu. Uhati dako mama paditanami au porsia di debata ama. Au porsia di Yesus Kristus. Au porsia di todi perbadia. Alai ari Senin. Ulaun akahajahatun. Ulaun akaharangon. Cukup daya manginang lihado hira-hira. Cukup doha porsiaoni molo dihanguluhon. Cukup doha porsiaoni molo dihanguluhon. Undang hawalan ha porsiau dihata. Ini yang horonna. Undang hawalan ha porsiau dihata alai ha porsiau natahanguluhon matong. Ini yang horonna kaamangina. Bukan hanya lip service. Bukan hanya lip service. Parbuani hapor sialdo akka ulau naringgan. Daido kamanginang ido. Parbuani hapor sialni ido akka ulau naringgan. Alai di bagasa padalan ngulu taon merengot tama akamang. Dang alani ulau naringgani asa dipitori hita daon. Bukan karena perbuatan baik kita sehingga kita dibenarkan oleh Tuhan dao. Ale perbuani hapor siau naki sepakat do kita sabahasa kita mado. Perbuani hapor siau do ulau nadengan. Alani ala naung dipitor di batado kita di bahasa Indonesia dibenarkan berarti tidak ada yang benar. Mulo sadong do nasitong sudah dibenarkan mulo songoni masih berengot tadi si dihamok keamanginan. Kau tudang dohonot tama betapa besarnya kasih karunia Tuhan. Betapa hinanya sebenarnya diriku sebenarnya di hadapan Tuhan. Dang dohonot tak iman. Jika memang kita tidak ada yang benar satupun. Jadi trupuk jamiton, boy manangota kamang mengajari kita mulak kita tu SD. Tak sekolah dasar yang dokona diajari trupuk kita asa sadar diri. Ini yang corona. Dan mulai SD. Ipe bumi meng asa marsiajar mulai sekolah dasar. Eserna julu ate. SD ne kondisor sadar diri. Lahu mamereng ternyata akka amang hidupku yang kualitasnya jauh dari Abraham. Tabereng baga satu pukon buah hira-hira. Nunga tardok kita amang unang wajo tardok hapor siauna te. Alani si Abraham tardok opuni napor sia. Opuni partodion di salut jolma nakit baga satu pukol secara parange majo unang maju tu hapor siau pada kita patajo puhitan no pamaul kita boleh sakapor siau kita mabahaso siap parange majo nunga dong hira-hira mendekati parange ni sabra pita ba hira-hira nak gijangon di ruang VIP na gijangon ala tawu do lahon mangulu salugi wah ngahira-hira dong mendekati parange ni sabra hita Amang si Mamora, apalagi juluk kamang si Mamora, nang berupa seri buah hira-hira. Ngadong hira-hira terusnya KIP bonak indop mendekati parangan isi Abraham. Ya, parulau maju rupani ing, unang maju hapor siau ni hira-hira baru. Bodoh kono tara dang dope. Sedangkan si Abraham secara manusiawi hidup benar. Di hadapan manusia itu juga tidak berarti di hadapan Tuhan baik kamu jo. Si Abraham nggak ulahon akka ulahon nadenggan dia rupan di jolma itu juga tidak berlaku di hadapan Tuhan kalau tidak percaya. Itu pun tidak ada artinya kalau dia tidak percaya. Allah na porsia do ibana dipitorima. Dia bisa ada hasitongan, habonaron, pembenaran tu ibana alani hapor syado. Dang alani denggan ni parangina. Dang alani statusna dia dupan ni jolma daw. Atong mulu marsiajar dope hitan waeng di bagasan perdalan di ngulu tahun. Ya, di bagasan tupukon manang dohonon na tu hita. Ngasidung be pembenaran oleh iman dalam Kristus ainunga porsia kita. Tetapi yang mau disampaikan juga secara pokok dalam
firman ini kesadaran tema aka amanginang tiap hari kita harus menyadarkan diri ido nai pangido nai sakita di hama kamang bahwa aku adalah orang yang berdosa au perdosa na sumalido aku orang yang dibenarkan au na pinetoran di debatado maka tidak ada yang patut saya banggakan maka tidak ada yang patut si pangasahonokku dohonot tama dang adong naboy si hagijak konokku hape ni tong-atong ani padani ngolukon si Paulus tuk tajom do di sordi hawa kaamanginang di surat tomadok ida hamu masih Abraham di pitore di batado ala ni hapor syauna inna ida hamu masih Abraham di pitore di batado di bana ala ni hapor syauna dang adok kita na layak tetapi kita dilayakkan kaamanginang kita dibenarkan ya. Alani ido dangadong naasi kape ng dohone sa trupukon yang semestinya sepatutnya lebih bersyukurlah kita madok mauliate mahita ido rasa na bui dituturi trupukok kita mengajari kita lebih bersyukur untuk mengenal diri mana ada derita yang tidak layak sebenarnya di dalam perjalanan kehidupan kita. Sedangkan untuk benar di hadapan sesama manusia pun kadang kita tidak bisa, apalagi amanginang di hadapan ni debatana manopah kita. Atong fokus mahita taringot tu napinitoran ni debata songul dia do carana. Atong nang nohonon na kaamang na parjulo marha porsyaon na tugu mahita. Manoktong ma porsia terus maho porsia di tonga-tonga ni pada ningulum terus menerus ma porsia maka pembenaran itu akan terus kita rasakan jadi continue di mana dang mersangga-sangga belum mersangga-sangga do tersong na margareja ido ho bolongay coba-coba ho dang margareja ngabe ulo na maturus malas so palagi berekorupani labung mi rom sing gereja saya margereja dong, ibarat musik situ ya dong, alo-alo nakan, apalagu marakit dah, aku ya mang baru, macam Roma nakit tu siau, ibarat musik paditai marjamita, baru anu marjamita musik ngol, lala pun marjamita, baru manakit jamono mau, narohana kan, baru songoni, alain yang dohonota, mulu saya terus dohita menyadarkan diri, terus kita menerus porsia, maka pembenaran nakin dipitori bahita. Gabi tahila lama now dipitori di batahita molotok tong dohita porsea mate molotok kita porsea anggo sadir ngata porsea ale porsea musen go dubu kan akhirnya ada hubungan itu sih neng dohonokku terus do par porsea hari minggu ijo au porsea di bata jawaba au porsea akhirnya pulang hubungan neng dohonokku di sih terus mahita porsea di bagasan nido kita di hamwa kaamanginang kita terus merasakan pembenaran Tuhan alain waing persoalan na saya dong do olo hita nang bitop hapur siap tai ini nagai persoalan ido ditemani Rabu Padita hutangnya koko asa unang mitop hapur siap munina tang apalah mitop neng kaamanginang alai oludo sipatan yang mitop tohodo kita porsia manangdang uma sipata sirinu kuno tak kaamangina odo naik sipata sirinu kuno tohodo porsia manangdang ya kesadaratan nakinunga tadong au dang ise dia lupa di mata kita sadar dengan hal itu dang adong nabohu pangasahon ala di pitori di bata dong ngulukku mau lihat Tuhan diho ima dong honota kesadaran tai belajar dari Abraham aka amanginang yang juga dibenarkan oleh Tuhan mau lihat Tuhan sui si hapiau aka namo rapi dohnon nama sui si hapiau Tuhan dia dupamu anak akan apis terpe dohnon nama edang isi hape dia dupamu akan nama lo rupani dohnon nama edang hape merlapatan au oleh Tuhan dang adong jolma nasitong na benar asini roh hado HP
Holan asini roha do atong porsia mau di asini roha ni bata tu si mahita ka amanginang di bagasa turpo di togu-togu tung marha porsiao tu Yesus Kristus ha porsiao na mangulu o majuta bereng judul besar na ha porsiao na mangulu unang song na nido ngarupani ing ditangak ko ni bana mana marsahit lau ma rupani song tim diakonia ima contoh na jo nung lao rupani tim diakonia diuluhon akka parhala duni huria saya posa namar saya itu peak ka nung itangyak ko rupani ing ba anggota ngiangi jibudot to luar biasa dong anu selesai martangiang mulai sa pitui holan lewat sa pitu ni jabu ni berjabon dang mati robe ai baru nak kini bereko inna aku bereng mati di bah inna bah basar ngomong mati ai ngomong hosa ngasere hosana inna ai baru nak tanya muaroa bah udah kau ditanya aku bah pas doro hanami Tuhan ai semar pungu do hami do amat tahun nasi roham ima idok rupani di bagasan hatana anggotangi yang luar biasa do ale makanguluhoni tak pas kaburita songoni ale Tuhan luar biasa do kayak mato sono posrong hanami do muhamalu motusoina ale nungsuk para ma songdi nakin de koko ati namai inna tak sesuai adisido jadi kira jodoh kita songoni tak tahanguluhon ujungnya mati. Ayo ngatadok mati. Itu kan. Ayo ngatadokon doon. Firman di. Mangulu mati ya mati. Selesai. Dang adong telingali-gali. Kurian itu hatta alani anggo haporsiao di Kristus kupikiri nunga paham kita di sini. Ala nunga tardidi kita besudi. Itu menjadi milik kita. Nunga sahatu bagasatikum mangudak kita ikut takas dui di hawa kaamang. Ya, sama halnya dengan kita amanginang nomor dua puasa tabain akka nading gatuna tua dah rasong namu kunat tuari ma dirayahon tapi tanggal 7 itu marundang tahun tanggal 7 bulan 7 tahun 7 sia alani pakai ma jumon lahom sudi pajupang di dunia maya alung ma di huta alung ma di parserahan ya luar biasa dia memang ibet Tuhanon bui padumu kita natabe dang pajupang bui ya tu patu pamai pinasa mana na perlu do tita sudena basa tapatu pakana dengat tunaturasta sasitong na kadang nang bebalos di tuhita be tetapi kita memberikan yang terbaik kepada orang tua kita kenapa alanu ngalipatu panalenggat tuhita dang na asabi asa di pasu-pasu asa ilonar tanah tuhita asa daw ala nunga di parorot ngulutta daong bisa sitong na sigilut tabi rupani secara dohonot tama diaka na tasakapi so hindi tuhat sa sitong na dang arong itong atong pada ni ngulutaon na subuh tapatu pa ibana di ngulutta sa diri tinggal na hurang maluhita sa sitong na makanguluhon na kaamanginang dang tadok na soporsiyay alay na sumalo makanguluhon haporsyaon na kulanido tang dohonot na soporsiyay alay nang dohonot porsiya do ibana di Jesus alay dang adong rohanara makanguluhon di sido hita jot gagal siapapun kita baik perjamita baik perhanado baik akaruas jala itu yang berengot tanu di tahun profesionalisme dalam penatalayanan non. Bulu non talong singo di hawa kaamang non na di tahun profesionalisme penatalayanan non hata batak nami so indok kuna mata situ apa seribu dia ka YouTube na dibikin nasi do rupain do tita yang do na hata batak na sada do ulahul ulaumi dengan titik orang itu pangulan ni huria ho ulau sa dengan na
ruas so ulau sadengga-denggana, seksi ho ulau sadengga-denggana, pungguan kor ho ulau sadengga-denggana, nang ruas so arok talenta pasahat tu adoben di bata, unang gabusi di bata, ulau sadengga-denggana. Ini nang dohononna. Tak pula marari puru rupani nang dohonotan no madok profesionalis biok pemaul. Di sini naing berengota. Bahado tutu hita di banggasan akapartikenon ala memang di victory di mata lo hita. Jala idung dohonon nang apala di bagasa tikyon apala tapaupuk tuhamu akka amanami nanami panitia pembangunan. Do pengadaan aset. Nanti. Boleh pedang ripai hita tetunga sepakat nadunggak ke ulau dang nasora. Mulia tebe di hamu akka ruas tarlubobi Sanuik Jerusalem Judea Nasaret, Bethlehem do Efrata. Ya. Totunang dohonot tama tu hamu panitia dan isi hita dia do pani di mata. Alani i dang mergogo hita ka amangina. Alai di pasu-pasu di mata, di pergogo di mata ma ketua umum. Ketua sada ketua dua do sudi akan na perwakilan nuik. Laho madungdung saluhutna. Terpujilah nama Tuhan jika tahun profesionalisme ini tapa obuk laho menyelamatkan akka generasi penerusnya HKBP Bonang Indaon. Sotum dan non 5-10 tahun naneng ro dan kadang penerus ni gerejaon. Allah sota persiapon inganan nasida laho marbarita nauli song nakina jahannya mata padita rusman barita Natal di agedai di turpu episteli nyanyian jarah hananakok. Jadi hita yang berjarah do hita tu gerejaon. Alana berjarah na marlapatan na nakok kita memereng bohi di debata mardingo pabahinan na di bagas joroi. Perengotak ka ambanginang ausipata sonda medi tu pakilalan di huriat taom bolonunga sodo ka guru sekolah minggu bereng marminggu. Marberita nauli malah hidu juluon. Iso marberita nauli iso age ngirine ya kare denahon. Kemudian ne selio no marlaria maratu karismatik selio non ay sok tikos pangajari manang bigwahay padokoni guru sekolah minggun ibarat ati wodo alay tong ma to di mana mangajari naroa. Dangadok tempat. Dangadong. Habe sa sitong na nasida do na gabe para hari Kamis, nasida do nang ina Deborah, nasida do punguan ama, nasida do aka ruas do aka parahalaro, tu 20 tahun neng ro. Baik kamu jo. Mulu sa selamat tol nasida marbarita nauli tikos akta pakubasion. Anong do bihaga Bonang Indaon kemungkinan tutup. Hola lansia ma akan tua-tua ma nungi kemungkinan tang binoto be song dia ceritani. Jalan itu yang tugasnya panitia on. Tang dia. Oma burjuni Tuhan itu HKBP Bonang Indaon nak keamanan. Amin. Burjuna boha. Tang lu jahida keamanan. Mangalu di bagasi. Itu hebat na bolongan satu di. Dari bari bakian do dilirik samping-sampingi. Bengkeli. Perbani. Alairo Tuhan tamadok nak pelalu jauh padita siturus do akka parhalari do akka ruasi pitero mata padita ronali ali-ali ni parhalado ali-ali ni mata situa hudangaul do akka dongan harus sama orang bapak ini rumah ini karena saya melihat ini perlu untuk gereja lagian pas dengan gereja ini ima jawi ade tapi bereng-bereng ku jawi kana kamangina ido na naeng si tanya konota asa adong ingaran ni akka sekolah migunakin bengku sumar gugu do hita mang buah ni anggo sutatangnya kude bah baru kita menyelamat Tony dengan angka 800 juta anggo ne bari masih ada M yang dibayar ni saya ada koma M alai do Tuhani oma Tuhan totu akka usaha menut tadok ka amanginang asa boy sihon akka dadat natai diajari akka guru sekolah mingguan sukacita horong pertama kedua ketiga ujung ngadengkam manang dasida mabiki hatan ini mata menjadi jemaat yang bertumbuh martaba maruas ni huria di mata songon amata sinabele nang guru situ orang itu adu HKBP on
tersongo dia maro haga BP bonang inde ketuson na sida sasitong na dong lupe na jonok ra na di bakas rohana sida na lebih hebat kemungkinan, tetapi Tuhan menunjukkan ya martabatnya berdua seni huriata bodo tabe ng statistikna alena penting di hamaka amang buhado hapor siaw nah itu tuh enggo torok mabulung dorupani bodo halamata enggo pato torok ponulu sasitong na tang lapatanna tang somar lapatan aleng dohonota bohado hitana adongon berkualitas. Itu neng tabangun. Itu neng dohon dari son. Jauh sebenarnya kualitas saya dengan Abraham. Una maju sekapor siau nak kita dok saparangi maju. Tentu akada danaki manakina tadoki asiro hatta ka amanginang. Hamu dok ta inong nii. Lu sampai akada danakta tatupahima. Ya, asit turboy taunon ala borhak nama sida tu Surabaya dan itu cepat. Asa isi mar horong-horong. Dabo mapakilana ni guru sekolah minggu dang bebingor ison. Dan kita masih bergumul ka amangin ng songni ng pos pelayan Cirarap. Mereka juga sangat luar biasa. Mereka mengkopi bahkan banyak yang kita copy paste dari mereka dari kita kepada pos pelayan Cirarap. Ini petanya kunot tado. Asa di bagasan ini di hamak ka amang dang adok kita sasitong na nasitong. Tetapi di dalam ketidaklayakan kita itu kita dilayakkan oleh Tuhan. Dalani didorong do hita makamulatehon. Tohnota mauliate ma Tuhan dibitori hodo ngoluku songot si Abraham diramoti ho jala dipitori ho alani haporsionna hita pe margugu mahita di naung dipitori di bata hita taula homa sadenggan-denggan di mana haporsiota asa gabe aka anak do boruni tu hatta hita di haporsiaon latakas amin martangi yang mahita. Moliate ma Tuhan di hatam naung hubiki hami naung pinasaha inna posom marurat merperdui me paurat tom me Tuhan disudi pardalan ning ngulu nami asa takas ngulu nami merdalan di bagasan pardalanan ning ngulu ali Tuhan saya ingot ma ali Jehovah dinggan di basam marsarengar hatami di minggu reministerion jala imanau hingot tami ya le Tuhan dinggan di basam na toktong mabornohi padibu dimuton ngulu pardagingon telmu partodjon namin ale Tuhan pardenggan bahasa di bagasan akatikting na kubigi hame martabado kabilangan ni naporsia liho akaporsia ko manodo huriaon gabe inganan nasida marsobba berjiarah anak kok mamereng asin iroham keluarga niya manami di sinabila inang boru situ orang rapdo dua enak kon nasida pasu-pasu matuhan amanami keluarga on gabe ruas ni huria natok tong tang di bagasan hapor seau songni nang nasorang di tonga-tonga ni keluarga ni amang ujung buru panggabiang di pasahato dak danak sada dak danak buru di nasida magudang badak danaki di bagasan pangajarion nasitong sian natorasna do aknalaing mardonga saripi damedo syaha dohot pratama sijabat homa Tuhan nama dongan songoni ndang akka namar las di roha di namar ningot akka ulang tahun haso sorang do horipe do akka ulaon sadarion di napapakitong akka panitia songoni naing paubukon akka pakubasion di orientasi pelayanan tahun 2027 tahun profesionalisme dalam penata layanan hubas mahami Tuhan tuakka ulau nadingkan amin. Hurian itu hata na hinahulongan tapasaha ma tu mimbar altar ima papungu pilihan na paduahon do pilihan khusus ima tali kasih tu na pensiun padita
distrik fungsional mata pendeta marurut nababan tapasaha mai di bagasan lasniro hamare de mahita jauh bado haposaki. Oh
Hurian itu hata di bagasatikyon sahak mahita tu acara launching orientasi pelayanan tahun 2020 5 tahun naung di tudo hidup ni huriata tahun profesionalisme dalam penata layanan alani hujo kaima sudi akka panggulan agu utiki tuson sangolinang perhalado resort somahita mangalup turuas saluhutna somahita sudi panggula naguk tiki. Seben. Hurian itu hata andorang song mangalak kahita tolang sing tahun penata layanan di profesionalisme on alani tapuji matu hata marhite damarete hita sabuke de nomor 700 lalu ayat sada. Kami jongjong ma hita salihutna di inganat taganuk bahkan nadohok na digijang. Hurian itu hata holan asini rohani Tuhani nunga masuk kita tu tahun na baru. Tahun orientasi pelayan Huria HKBP di tahun 2020 tulun 5 tahun profesionalisme dalam penata layanan. Marhition mangula mahita sude hobar tu turgas dohot pajo tabe mangulahon asini roha naung tajalwe dohot prinsip takut akan Tuhan merhobas do sian nasaroha do sian hauduhon ni roha au padita resort HKBP Bonang Indah membuka secara resmi tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP 2000 Tuluon dengan mengucap syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Saya mengajak seluruh jemaat dan perhubas HKBP Saresot HKBP Bonang Indah ini untuk bersatu hati, bersinergi dengan kuasa daripada Roh Kudus melayani Tuhan dengan sepenuh hati. Kiranya Tuhan menguatkan, memberkati segenap pelayan demi kemuliaan namanya dan sukacita bagi seluruh jemaat. Amin. Tatok jongjong lepe hamu neng memukul godang hami songon peresmian na. Perhap maitak pangulan aku tiki dohot uluan ni Huria. Bukan.
aja. Gitu. So berdiri, so kayak so kiri kanan nih. Naik. Hah? Iya toh. Jadi 2.000 kayak. Gitu berdiri. Oh, itu deh, jangan. Ya. Ya, jadi di Bagasan Tikion tentu program na adong nuaing tabereng di Bagasan Tikion aka program sulawut tamay alani secara resmi tong bukaw naima selubung ni tadda lugo ni tahun profesionalisme alani pangido hami ma tuhita mewakili di Bagasan Tikion ben resort asa dohok ma abang di ujungan laho menarik tali nadong di inganani holam menarik namanya. Iya, tabereng itu. Mulia temah di hita saluhuna di donga parhalado resort jalanunga resmi tabuka jala imaka program di hamaka amang hita nasa resoton dang busik kopi alay taulama satolop ni guguta asa totong las rohani Jesus Raja ni Huria na mangaliw di hita saluhut akapaso-pasuna hudul mahamu saluhutna las hudul mahita kaparhalado ni Huria. Noeng di hawak ka amanginang saha mahita tu pelantikan panitia pembangunan dohot pengadaan aset gereja HKBP Molang Indah sialani partordingna songroma dung sidungan nom marede hita sabuke de nomor 672 na parjolo majaha SK baru pelantikan baru madok hata panitia dungi diudutima madok atas yang mewakili Parhalado Resort Mardos Niroha mau Parhalado Resort madok hata andon hata sambutan sian hita mewakili Parhalado Resort opartu situasi di Bagasan Tikion baru pe na parpudi siak kami bimbingan pastoral dok ditutup dohot tangiang songoy nang ede atong taparade maroha pikiran aktor dita marede mahita sia bukede nomor 672 ayat sada. Jangan dong
kadongan na hinahulongan di bagasan guar ni Tuhata Jesus. Di minggu sadarion, di minggu remini sere, nang pabakitot tama panitia pembangunan, do pengadaan aset di Huria HKBP Bonang Indaon. Komartusi, tabikima surat keputusan ketetapan, taringet tu panitia, najinahaon ni Abang Padita Rusman Barita Natal Siregar. Surat keputusan nomor 010 garing SK garis penghubung PPB garing D 21 Romawi garing H1 garing SK garing 3 Romawi garing 2023. Pendeta HKBP Resort Bonang Indah berkedudukan di Perumahan Dasana Indah, Kabupaten Tangerang, tentang panitia pembangunan dan pengadaan aset gereja HKBP Bonang Indah. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Bonang Indah yang berkedudukan di Perumahan Dasana Indah Tangerang menimbang perlunya membentuk panitia pembangunan HKBP Bonang Indah di tahun 2023, memperhatikan 1. Program kerja dan anggaran tahun 2021 HKBP Bonang Indah. 2. Keputusan rapat jemaat HKBP Bonang Indah pada tanggal 12 Februari 2023. Ketiga, keputusan rapat majelis tahbisan HKBP Bonang Indah pada tanggal 21 Februari 2023 memutuskan menetapkan mengangkat nama-nama yang tersebut dalam lampiran surat keputusan ketetapan ini menjadi panitia pembangunan dan pengadaan aset gereja HKBP Bonang Indah dengan tugas utama antara lain 1. Mempersiapkan dana untuk pelaksanaan pengadaan gedung sekolah minggu, 2. Perbaikan rumah dinas pendeta, 3. Peremajaan mobil dinas gereja, 4. Pengembalian dana talangan pembuatan kanopi di area parkir dan penunjang kebaktian minggu gereja, 5. Mengupayakan pencarian dana untuk menunjang tugas utama panitia pembangunan pada poin 1, 2, 3, dan 4. Masa kerja panitia berlaku terhitung sejak ditetapkannya surat keputusan ketetapan ini dan hingga terlaksananya tugas utama panitia pembangunan dan pengadaan aset Gereja HKBP Bonang Indah. Demikian surat keputusan ketetapan ini dikeluarkan dan jika ada kekeliruan akan ditinjau kembali dan diperbaiki seperlunya. Surat keputusan ketetapan ini diberikan kepada panitia pembangunan dan pengadaan aset Gereja HKBP Bonang Indah yang namanya tercantum dalam lampiran surat keputusan ketetapan ini untuk dilaksanakan dengan penuh rasa tanggung jawab. Ditetapkan di Bonang Indah pada tanggal 5 Maret 2023, HKBP Bonang Indah, Pendeta Haris Tanda Huria Sitorus STH MM, Pendeta HKBP Resort Bonang Indah, ditanda tangani. Susunan panitia pembangunan dan pengadaan aset gereja HKBP Bonang Indah. Penanggung jawab Pendeta HKBP Resort Bonang Indah. Ketua Umum Sintua M. Hutagaul, Wakil Ketua 1 Sintua TM Pasaribu SE, Wakil Ketua 2 Sintua Insinyur H. Saragi, Sekretaris Sintua R. Nenggolan, Bendahara Sintua S. Sitorus SE, Koordinator WIK Jerusalem Sintua PR Sihaan, WIK Judea Sintua RH Ritonga SH, WIK Nazaret Sintua W. Sihombing, WIK Bethlehem Sintua DH Marpaung dan calon Sintua DJ Boru Raja Guguk, WIK Efrata Sintua N. Boru Butar-Butar, Seksi Dana WIK Jerusalem, RRP Sitompul RD Boru Sinambela, Nyonya R. Situmorang MM Boru Sianipar, WIK Judea, B. Marpaung SAL Boru Sirait, R. Simanjuntak S. Boru Sitanggang, Haritonga K. Boru Siahaan, WIK Nazaret, D. Sitorus YHW Boru Silalahi, H.
HS Sijabat MTD Boru Purba, Nyonya AB Panjaitan J Boru Tampu Bolon, CSTK Boru Naibaho, Wik Bethlehem, S Nainggolan EDN Boru Samosir, M Purba HR Boru Sihotang, GL Simamora T Boru Samosir, DWH Debataraja PS Boru Pasaribu, J Manurung L Boru Situmeang, A Silaban H Boru Sinambela, D Sitio NRB Boru Hutagaul, Wikna Efrata, T Butar-Butar SM Boru Sitompul, N Sagala GRB Boru Panggabean, I Siahaan LE Boru Sinaga, R Pasaribu SAL Boru Sirait, ditetapkan di Bonang Indah pada tanggal 5 Maret 2023. HKBP Bonang Indah, Pendeta Haris Tanda Huria Sitorus STH MM, Pendeta HKBP Resort Bonang Indah, ditandatangani. Demikian pembacaan SK susunan panitia pembangunan dan pengadaan aset gereja HKBP Bonang Indah. Mulyate dia mang panditang, romahamu tujuloon akka panitia naong di Johon nakin. Sudima, perbarisma, asaboy. Sodok. Masih lantik gue. Sudah telpang. Gitu itu masih. Sodok. Ya. Ya. Hamo akka amanami inanami panitia pembangunan dan pengadaan aset HKBP Bonang Indah. Na jongjong hamu nuaeng di langgatan ni huriaon. Dia lupa ni debata doh disaksihon ruas ni huria. Na manukku mau nuaeng tu hamu nololo hamu mangula ulau pakubasion panitia pembangunan dohot pengadaan aset ni huria HKBP Bonang Indaon. Songon nang binegemuna nakin mulo na olo do hamu dok hamu ma. Au Pandita Resort Huria Kristen Batak Protestan HKBP Bonang Indah Distrik 20 Sada Banten. Marhite-hite guar ni debata ama, dot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guar ni Tod di Parbadia, hubabakit mahamu gabe panitia pembangunan, dohot pengadaan aset HKBP Bonang Indah. Saya didongani, jalan di pargugui Tuhan debata mahamu bangulaun saluhut ulauni, asamar sanggap guarna, marhite-hite pakubasyo muna di huriana. Amin. Terus disoma di hamu ketua umum basahat kami tu akadongata
na sopalabui ala donga permisi ala nyaka rasotnya kaulaung pasatai ma sudi eskawon laos bagio kauma dia ka rapok muna na perjulu sahali nasahama hudul mahamu ka amang mangaduk maju hamu tu julu ni ruas hamu kadongan sahuria jakun hamu manasida panitia pembangunan do pengadaan aset ni huria HKB Bonang Indaon jalama sirupa mahamu di bagasan hasadaon ni todi patuluson ulaon ni tuhatai Hujakon hamina sida panitia pembangunan dohot pengadaan aset HKBP Bonang Indaon Yesus Raja Nihuria Mama Sumas martangi yang mahita alide pertama nami Raja Nihuria mauliate ma di rohanami diho alrade akka amanami na namion gabe parhubas di panitia pembangunan do pengadaan aset Nihuria HKBP Bonang Indaon sai urupi pargugu jalapatau manasida makubasi huriam parhite program na yang si pamasaw ni huriam di tahun 2020 tulon asa marsanga polisi luhut panggulmit ni huriam laos pasu-pasu malang huriam nasa resoton Bonang Indah binong permai ko dia Tangerang do pos permingguan Cirarap Legok dinaung hubuka hami apala di minggu reminis seres sadarion marningot asido dengkan dibasam lahu patumu-tumu hami di orientasi pakubasion di tahun profesionalisme penatalayanan dapat di poson akka pakubasion nami akan aposom rabdo akka ruas ni huriam marhiti akka selolehon naung pinasahatmu tusudi ruas ni huriam na adong di iluaton toktong ma pasada hami asawoy hay manidangi di tonga-tonga ni keluarga manidangi di tonga-tonga ni huria nang manidangi nang di masyarakat mauliate madiho di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mulai tema di hamu amanginang hudul mahamu tu hudulan muna las medok hatama nang panitia pasatai ma tiki tu hamuna las dungali hamu ma panitia inti tujulu amang sadagi amang las tema dungali hamu ma alana dang apala gumos rohani amango bulusong dungalna gila bungai maham. Iya. Shalom. Horas ma dihita saluna ruas ni HKBP Resort Bonang Indah. Dihamu damang dainang tarlumuwi mai dia mang pendeta dohot parhalado resort nami nang disude hamu nahuha holongi hami yanakon nami remaja dohot naposo bulung moliate ma di debata pardenggan bahasa apala ditikyon ma hami jongjong songon panitia pengadaan aset gereja HKBP Bonang Indah dohot pembangunan ima nadi hajong jokon ditiki orientasi tahun profesionalisme ni huriata dia pala di minggu minesereon mulai tema disude aka tangiang dohot hasadan nerata di sop panitia pasahaton sautik songon gambara dihita melotuk pe di pajongjong kepenatian pembangunan do pengadaan aset anggo sasitongga nama nuruson kepenatian
naong najului na sempat tertunda. Jadi di damang dainang melutuk pehami jongjong dison tongdo alani hari kotanna ima haporluan ni yana kota sikola minggu molo haporluan ni anak kota sikola minggu jongjok kami songon panitia laho menjawab tantangan era globalisasi dan era digitalisasi. Lao mempersiapkan anak kotai secara spiritual do mental yang tangguh berdasarkan ajaran do dogma HKBP na somaralo tuhatan debata do berafiliasi dohot adat istiadat Batak. Di bani Huria perlu mengadakan pembangunan manang building untuk fasilitas untuk memfasilitasi anak kota asaboi di sima pembinaan manang pembelajaran untuk membentuk karakter mental spiritual na berajashon dogma HKBP. Di bani damang dainang ajahon nami do hamu hita saluhutna parsidohot laho mangulahonon dang margogo panitia dang margo so seksinadong manang dang margogo saluhut na hami perhalado yanggo susude hita dinalaho mangulahonon di bani posdoro hanami marhite pelantikan kepengurusan kepenelitian pembangunan do pengadaan aset sisada pakubasio mahita alana takas songonan di botomuna hami perlado nagabe fartogi do di dalam kepanitianon jala di hami perhalado pe bodoh honon nga gudang nahulau kami jala sopi doa kepartikiani songonen deta naking jala oma eden apa dua ho ditiki pelantihan nahu jalo parjolo ditiki mangido majalo tohona na odo dedehon laguon tunggudang si tutu ulau mutahe ulau di masyarakat ulau di rumah tangga uraun di gereja taba pembangunan ale posdoro hanami molo sisada tangyang dohita sitada pabahenan sisada pangulahon do sisada tujuan hita pe fokus jala beracuan tu tahun profesionalisme mangula hita dohot ulaun natikos do denggan persiadoau nabodo ulah honota ahama nagabe persuruan ni Huria tuhita molo nang marsuru do Huria tarajumu mai debatado na manuru molo nga marsuru debata totu mampuhron ni debatado hita lau mangulahoni sautik nanek si pasahatoku songok tuhita unang songon na humordit tita laho menghadapi pembangunan do pengadaan aset alana molo nga berpikir pembangunan aset nga berbicara dohot materi do uang alai pasahtoku mai sonari songon hera ya kisi-kisi
sudah non aka koordinator WIK huhilala sudah ma anom mendata ruas satu teknis tetapi iko sudah ma hita daripada gabe papunguk kita sudah masalah teknis ale sotik PT untuk mendata aka ruas naung mangalo pikiran tenaga dohot nadong dinasida ra patuhonon ni debatado hita law mga dahoni molo hudok ko man nila niyo nga doko namang padita naking wala juta dohot law renovasi huria anon bagas ni huria dohot pelataran nong tai bereng nong dinggasonari kurang lebih yang kita butuhkan tahun ini 1 miliar. Jala molo bodo hita mangulahonon di bagasas sadani roha molo taben noeng week 5 dibebankan 200 juta per week dengan acuan na 200-on berubah dada talangan untuk tahap pertama, sesi pertama dada talangan. Jala sogot ngahu undang bank lau mengapresiasi jabon gabe diakat dari non molo adong sepakat kita alai ahamajo diakat kredit berupa kredit alai jada tanggal ngomma jo tabel lau pajodohon anon lau penggembalianon kreditom matong kredit tu KPR ate kredit KPR ala kredit KPR on yang mempunyai waktu ala harus ada administrasi yang mendukung tentu tidak secepat yang kita harapkan untuk hupangi dohami mengelek mahami molo tungpe roan non koordinator WIK marhite seksi dana tu bagasta mangido mahami damang dainang molo uang ta nata sipani ra molo di bang balgado bungani alea balgado bungana molo sipat di gereja yakin dosi Martopak johida jo iya mulia dakkea akan burjuroha na adong di mana mengurupi huria susah dia ke parngulun. Nah jelas nilai plus di parngulu totu di pasu-pasu di batado aka ruas aka naburjuroha di bani mangilek mahami mulu adong sian na sarohatta angka 5 juta tu 100 juta naradido paradado marhite seksi dana rotu bagasta jala molo tarik koto dolas do paditan nomor tangyang disi ba radima paralado do padita laho tu bagasta maka tahatai do martamiang pos doronami rak mahita manupahi huriat tahun molo tahu pahi huriat tahun marhite laho membentuk mental spiritual niakanya nokota pos dorohata HKBP boy merdala dohut dengan jala yana kotaon gabe yanakon na totong yanakon siului Tuhan dohut na makarikoton marhaporsian tu debata di bani kami parlado khususnya panitia pembangunan do pengadaan aset na dapat dibabakit di bagasan Arianon pangiduan nami tuhita aka ruas nang amanami totong mangido aka masukan manang nasehat asa dinalahu kita mangulahon ulaunon
totong di bagasan hasadaun ni roha dohot fokus do mencapai tujuan. Molo boy sudema hita ruas memberikan support ahama nata boy nata leo turieta. Molo na tarbet do adong sinamo sa kita taleo may marhite seksidanan non alai pengembalian na dana talangan ba ite pikir homan non lao mengembali honi jala diaka dongan molotukpe dang boy mangalod dana talangan harap situ tudo rohanami ikon dukung omuna ma panitiaon huriaon marhite tangyang do pikiran nya sian hamu amanami inanami song nima saotik songon hata siak kami panitia tuhat tama nama masu-masu kita salutna dohot nama masu-masu sudi panitia boy mengulau-ulau non horbar tulomoni rohani Tuhan butima Ya. molate Late hudul mau tobak maju kita. Ya. Nuaeng ala langsing tahun profesionalisme lasta padumu sudi do kapalantikan ulima rohat tatong. Madokata sian hawa kana tuan nami sian nami wakili parhalado resort binasaha ma tuhamuna. Shalom. Shalom. Ya, horas mbeta saluna. Horas. Ya, jadi melihat kita tu atta perdengan basai ala dile do pilih kita hai pason marpungu di bagas coron itu hatta. Na parjulu tu karongan saulaun di Paralado Resort mulutung hami pe na jongjong di julun las marwata sisa hata maita. Na magihut na hormati hami padita resort dohot padita nami na Rosian kudia dohot inang bibir puro nakning nunga takas tapi hutihut launching tahun profesionalisme dohot penatalayanan jala di bagasa tahunon nunga adong program di resota lahu patupa pelaksanaan tahun profesionalisme alani posturohan nami tusudi hita ruas ng pagaran ng resort lahu mendukung programi jala tangyang masih tangyangan dohot saling support mahita di sudi aka program ni tahun profesionalisme asa lam tudenganda pakubasyota di resort nang di pagaran jala meningkat sian tahun nasalpu di tahun na telaksanahon nung gadinggan alai panggiduan nami jala harapata tu tahunon ikon lebih gamba sian tahun nasalpu ima panggiduan nami jala saling support mahita saling mendukung tangyang masih tangyangan ruas ng Paralado songni nang akka sudi parhubas nadong di saresaton napaduahon dinaung takas nakening dilantik panitia pembangunan dan pengadaan aset HKBP Bonang Indah dilas nirohanami naking lahu mabigi pelantikani dohot sambutan sian ketua umum nunga jelas dorohanami songon Parhalado Resort angguhami sian Parhalado Resort pasahaton ya mergugu mahamuna amang ya nakning
nunga dipilit huriana dohot tuhat tahamu sedarion lahu panitia pembangunan di Resoton dohot pengadaan aset ya pos dorohanami terwujud secepat mungkin ya hami pe songon pagaran ya sian binong permai ku dia Tangerang do Cirarap ya alasa sahata rohami ya kami mendukung kepanitiaan panitia pembangunan dohot pengadaan aset ni Resoton. Jadi ima si pasaton nami gugu na siya tuhat taima pangasahok kamu ta pangasahon lau patu pasalu nai. Jadi songonima hata nami sian parhala do Resot mauliati mahita salu na horas mahita. Oras. Muliata ba dina mewakili parhala do Resot amang si tuabi si majutak. Nuang sa matuhami nakulaga jampinan tu hita saluhut na lokay mahoras mari hita saluhut na. Urian itu hata siap kami tutunakin nga jami tayo pangupulan na. Alay hupasiko paima di bimbingan pastoralon. Hobartu minggu reminiserion sa ingong maali Jehovah dengan dibasam. Nakid di manuguti di jabu rapak dohami doho inang uru manurung naeng tugarijaon Roma udah nih nungro udah nih udok matu inang manu engate korro udah nosonari manudeti akka persepeda motor do akan asing apalagi pelantikan niko jero inang madok aido lahu patu Google lahu power nokon aman lapata mai yang maka panitia. Adapun tantangan tetap itu bisa kita laksanakan bukan karena kekuatan kita amang huta gaul do sudi kita. Hal itu sudah saluhut nai, tapi gudang angkat tantangan nih terbukti mai bodoh kita sahat tutong atongan di bagason. Tu bagas joro nih di bata. Ala ini hamuaka manginang dengan sahuria, totu tatupa hima. Nunga diarahok kita nakin. Desa pala hudok jongjong da sida unang holak ketua umumi na jongjong ternyata kadongan nepi kuat do hudul kuat do jongjong lama dongani sedatan-datan dari ulau na sangat belgado ulau non laho menyelamatkan akka generasi tak ate mengliate mak di perstituta sudeno ni akka suaramu na dia ka amanginang jadi tahun profesionalisme na tabereng pedison songon na gudang akka tulisan naing tak tulisan neng tabere ngalai piga unok na nasi paut tadi tahun profesionalisme on di tahun om masudi terjawab na 2 tahun nasalpu agak rancu dope alaniaka situasi kondisi ni bangsa do negara ta mau lihat ma dia kasuaraing tutu macai bahat do akka masukan di rabu huria di sabunganon amang 5 juta marhite akka suarai terlalu mobi amang robet tabunan nakikubereng dison isi paton nasida doe sa setonek kotu serang ko pinasida dohot mengadupi ima paborhaton mata pensiun teh alero do inang di sokubereng totusan nasida tung macai gudang do jala adong nahubutiki kami bahwa tahun ini akan diadakan pembekalan pembinaan di akka seksi terlumobi maing seksi marturia seksi musik jadi tahun non sudina saresoton naka amanginang patu-paut tado pembekalan tu seksi musik song leader dan pemain musik song inang multimedia tahun ini di akhir bulan ini atau di awal April setelah do kondisi mata bereng song inang nang tertunda ima pembekalan ni perhalal dohot keluarga, mulutung bener dohot keluarga, tahun ini akan kita wujud nyatakan karena memang masih ada anggaran tahun yang lalu yang tertunda. Sonima nang di akka masukan di ruas, san amang hutahaya do tikion dia karapoti gabeboy tong bertemu saluhutna akka ulauta itong atongannya kaparedeon patulusota memang hutahayan nasa turus marsuara hamu batu tu dengan akka persebota di tonga-tonga ni huriaon
di sekolah minggu remaja sahatu nama gudang. Alani di hamu ka amanginang di sudi akka pakubasioni tentu terbatas do hame. Di program resort tentu gudang do di sisi lanjut tonota taingo agit tanah meti pos pelcirarap. Tetap kita mengadakan kunjungan kasih kesehatan perbuan di tahun kesehatan deh. Asa unang lalap holak kita tapi kiri alek kedulut tadotong akan ambek meti asa semangat lah sida. Dang boyang terbain nang gua pala tangiang do parsitu tota. Tutu ngabakit na sida jala gudang do pia kasih pariahan tutu amanginang dohonon nami do apala di son pertikianon. Mulutung penang terberek kamu hami di hari Kamis bahkan hari Rabu, Kamis, Jumat, dang dinggarok kami terberek kamuna na tu pos pelcirarak mahame. Alani do mauliate mari tongos tuhatai nang bilpro Susilawati pandanggulan lahu makubasi hurio sadenggan-denggana. Jala udah sida di. Alani upangido tunda sida do aka kerjasama tupungan ina Kamis dohot ina Debora na sida maju makubasi hamu. Marasaur madenggan sadenggan-denggan na si holrohakan norope au seli-seli tuhamu ate alayala cirarap membutuhkan akapakubasion na lubi sian akala soma alabeha udang gaben don sida rupani dia domang dos du tanggung jawab nami tu badan penyelenggara sentralisasi keuangan dos do hita songon sida hapi dina sida dang alung na full timer ala nido marutak kami tuhuriata pos pelcirarap ali turun mahami langsung lahu manguluhon mangurupi baken pe anasida baik sermon huria baik nang akka pertanyaan dari patu panasida jadi lasroha nasida sali 2 minggu haddo HP terus nasida setiap minggu alanido akka ina kadenang pungan ina Debora dohot pungan ina Kamis so inang pungan namara kemungkinan dang apalabui terbaik kami makubasi hamu. Ulima rohamu nama jakon pakubasion ni hamina puluh tamer. Natabe gudangani jojot di pakubasion ni parjamita inang wilpuro epa Susilawati buru nenggolan. Di bagasan nido masirupa mahita nang aka seksi dohot dewan lau makubasi sudi akka pakubasion ni bani sangap di Jahubah. Na parpudi madi hamu aka amanginang asa di tahun orientasyon. Tentu adong dope akan tindak lanjut ni profesionalismeon orientasyon terlalu bidiko dia dibinong permai ala hamudu hasuhuton gorga hamuma buru pei makatai hita songo dia unena laho partording ni akan naing sulauta secara resort di tonga-tonga ni huriana di bagasan partikenope busoloto kami di aka pakatayo pakubasionon asa sudi mahita mendukung di nong pinasaha na perpuna kinamang hutang gaul. Sudi hita kamang dipakai Tuhan ido tahun profesionalismion. Dang hula kami pangulan nagotiki, dang hula parhubas partohoran, alay sudi ruas ni huria. Marhite tahun profesionalismion. Sudi akan amar talenta untuk membangun jemaat dibutuhkan donwain. Ngatiki nabe, taksong na juli bihita, lahu mangido aka pangurupion, na lubi siyan aka 5-10 halak dang be ima na juli nuayang pinajuli pe nunga tutu berbeda aka situasi alani di padumutumu di tahun profesionalismion di pelayanan non sudi hitai ko mendukung do may doko ketua umum nakin dia pe na adong di hita tapasahap mai satu lap miguku ate jadi bulu sudi hita mendukung niang dia kaamang dengan pengadaan rumah yang sudah sangat luar biasa dipasahat do hita langsung dak pula taili hilik ini harus kihagabipi sehingga kita tatiup terhatop nakin akka acuan do akka usaha nga digabarhon ketua umum amang hutang gaul margogo mamang hutang gaul teh margogo mang amang nenggulan amang saragi songolina amang pasaribo teh margogo mahu mamang anggo hami paditao pangulan ni huriaon nasa pusaton marlaro hami ate hamurun na taring dison alani alai soddu hamu nasa turusna sa dengar-dengarna ikon hubasat ta duhuriaon si hol rohana misalion rodo hami manopot tamu mabuna kapasu-pasu isa dibata alani do
Tuhita kapangulan ako tikya te. Abang Perdita Siregar inang Bilpro. Purnenggula songoninang ang ginami Perdita Erwin Jansen Marpau Rono Nasida ala ni Rikopna. Ito Rono Nasida mengadu ingan anon. Oke, pejiara anon halanak koko nate. Alai boto Nasida nung sidung permingguan anon marsipangan do panitia. Ate. Pasti deh. Jadi dua karuas penoboi ma alai di jamu nabi mate. Oke, jadi soni ma ka amang inang mau lihat ma di ulan ni huria pospel Cirarap, pos marohamuna, pas pason tuhata ma pospel tong semangat mahamu manguluo nak huria, soni nang hita salihukna. Tabuat di tangyata, toktong ibagasa semangat mahita ka amang. Semua kita memberikan pikiran tangiang terlumobi, dia kana tua-tua nami. Pasrohanami dukung muna hami amang panitia pesta gotilon, panitia tahun kesehatan sudah tutu. Nah ubere kami di sonda haguaran jalan nungatong adong akadana talangan di pasat tamuate. Nga ubere kami di sonda amang silain, amang sinaga, amang pasaribu maradong, amang hutahayan. Sudi na subuh huguare kami, sudi ubere kami. Totu sudi mai tadang holan na huguare kami. Laho manu saluhutna. Atong na perpudi sahali jongjong majo akaguri sekolah minggu. Esther, berdiri dulu. Along kepengen guru sekolah minggu di so. Ada yang dohonok kasau pajong na sida las marohata. Aka guru sekolah minggu bahwa tahun ini pembelajaran anak-anak sekolah minggu sudah pasti lebih kondusif. Amin. Iya, orang tua kita ada di sini. Cepat-cepat itu bisa kita gunakan untuk pembelajaran luar biasa. Tabereng majoga baron nih. Soalnya situasi na sidak kamang asirohata mamereng generasion na or gabi pungguan ina, pungguan ama salion, HP pembekalat tu na sida tak tekas. Ujungnya lah so tekas, lambe mana tuaka gereja-gereja na di hari kotor di hagioton. Nanti, jadi unak sampai songoni benian, udang be na sida lahu merhibur dang tikos be kajonjongan na jala ido asata patupa akar ruangan ini sementara jala udung-udung na along di so teras manang kanawi manang dia beguarni nunga beta pakin oniate. Mau senam parupuan na yang mertukuan hita makata hatai silakan supaya itu menjadi bahagian dari kepembinaan spiritual to katiki na mangihut jala ko dia Tangerang pe binong permai tetap tadukung ate alana sida pe membangun kursinya sudah baru bahkan gereja mereka sudah akan diratakan asa sama sudi alanu ngabajir na sariringon ate emang ya jadi ipe ko dia tetap juga lantai atas akan direnovasi. Binong Cirarap juga tetap mencicil tano dohot aka KPR na sidape ni coba do asa adong pangulan ago tikki di tongos tu hatta sa pusat nu adong bagas na sida ni coba do tomata Dantes si Mamora laho songo dia ma KPR na cocok tu Cirarap ate bulu tumbui ate jadi babuladong na kaperluan dihita ka KPR bodo tong dang naga promotion tu panitia nak kidok do panitia na sida te amang Dantes Simamora Bapak Epan inang guru pasaribu nah rohot nak di panitia tetap tatangyakon ala gudang do potensi di hita tapakke mai bahasa tong boy marsangap tu hatta horas marihita saluhuna tong jongjong mahita marede mahita. Dia koma sahalinay. Basahat tama namin na di banua gijang odo hararuan ni saluhu sileo leon na dengan dohot na sa ulibasa na mauliutus basahat hami masyan na nileho mitu hami pilihan nami tuho sa jalo megabi wap na khusus di jolom
Pasu-pasu mai jala ramuti asahu parhasi yang hami pelenon. Pati bulu honarjamu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhai marohanai marhiti-hiti todim. Asalamu tardahami gudang ni silol lehom itu hami. Asalamu girgirhai madok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ama namin na libanu wagijang say pinarbadi amagwarmo, say Roma harajon, say saut malomoni roham di banu atongan song na libanu wagijang. Lehomatu kami sadarion hanguluan siap hari. Say sama dosa namin song panesan namin di dosa nidongan namar dosa tu kami. Unang kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangaku. Mahamu di bagasan hadamion, jalo hamu ma pasu-pasu sia Tuhata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di batama ho. Di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasaur homma damena tutodim. Urian itu hata jongjong mahita sa luhuk nate hata para khorasan pasaton nawe dok tuhita sudi hita nang aka pemandu lagu jongjong mahita sudi ya somahita amang ritonga amang tapubulon somahita Hurian itu hata di hamu amang inang akan okenami remaja napo subulung dohon nami do mauliate di sudi haradiota manangi-nangi hatain di bata belutung perung akan mulak nakin alana ka situasi kondisi memahami perhubas nama kubasi huriana di bagasa minggu remi di sereon asini di bata madutu dengan di basana na batumu-tumu kita pasahata mima selamat hari Minggu Tuhan Yesus memberkati horas marihita saluhuna horas oh iya jadi di Damang Dainang khusus nama tu panitia naong di pabangkit asa unang majomulak kita nunga di parade si panganon laos sadario mahita songon na mangarang-rangi tugas do tanggung jawab nani leon ni huria tu hita jadi di hita panitia naong ditodo asa makatahatai maju hita mangarang-rangi nanek silau nota molate